والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Салам-маршалла ду массо а вайнахе. Махкахой, хӀинца ши-кхо де хьалха, масех де хьалха ду-кх иза, вай кхузара, вай Ниццера вахархо Ӏумар кӀант, иза чуьра араваьлла дӀавахана, хӀун ду, мила ду ца хаьа аьлла, цо вайга орца а даьхна, вай и лехар, вай лохучу хенахь, кхин вай тӀаьхьа ца хуьуш, вай иштта Ӏаш а долуш, цунна ладоьгӀуш а долуш, массаьрга а, цхьанхьа Германехь гучуваьллий, кхечанхьа гучуваьллий бохуш, сагатдеш лелаш а долуш, информаци вайна оцу Марселехь, цхьацца цигара рани хӀокху шен волчарна и шин кӀант родительш, оцу дайша тӀаьхьа а бовлий, кара а бой, оцу Марселера хьавалаво. Уьш ша кхуза Ниццера, оцу наркоманаш, наркотикаш юхкуш болчара, кхечу къоман болчара дӀа а вигина, и ши кӀант. Иза меттехь, иза юхкуш болчарна юкъахь цигара оцу юкъара, уггаре боьхачу меттера, оцу Марселера, оцу боьхачу районера хьавалийна, Делан къинхетамца кара а вина, тӀаьхьа а бевлла, хьавалийна. Вай хӀинца ала гӀертарг хӀун ду аьлча, тахана вай нуьцкъарха а, ахчанца, бохчанца Ӏехош, тилуш, вай молодёжь а, вай кегийра гӀала бехбеш а, оцу юкъе чу ийзуш бу. ХӀинцачул а кхо-диъ шо хьалха, ши шо хьалха вайна дагахь дацара, вай кегийрхой а иштта оцу кепара бехбелла, оцу кепара оцу юкъе бахана, Ӏеха а белла, вай уьш лелар бу аьлла дагахь дацара вайна. Вай хӀинца шен хеннахь вай и саца ца дахь а, хӀокху тӀехь вай болх ца бахь а, родительша а, тӀаккха иштта вай хьалхе ю болуш болчу наха а, кегийрхойша шайна юкъахь а, вай хӀокху хӀуманна ара тӀехь самавайна, вай кегийрхой а, цхьана хӀуманна занятость хилла, спортом заниматься деш а, спорт массо а агӀора, цхьана агӀора уьш оцу юкъе ца бахийта, вай царна дола ца дахь, Ӏуналла ца дахь, вай молодёжь, вай кегийрхой хӀаллакьхир бу. Уггаре хьалхарниг вай хӀинца чекхдолучохь, хьалхарниг вай хӀун дийр ду аьлча, вайна дагахь дерг а, шайн болчаьрга, родительшка дӀабалар и кегий нах, цаьрга совцабе аьлла, цаьрга дӀабалар, шолгӀаниг Ӏедале уьш дӀабалар, Ӏедало а, шайн болчара а уьш совца ца бахь а, оцу вай кегийчу наха а, цара хьехам бина, цара уьш совцар болуш а, иштта вай кхин генара дац, вай кхин далур долуш хӀума а дац. Хийла нана йоьлхуш зӀене юйла вай цӀийнан. Дай а ма эхь хеташ, сагатдеш, эхь хеташ, шайн хӀума гарна гучудаларна кхоьруш эхь хеташ бу. Парижехь а хилла цхьа случай ю. Тахана кӀант, нохчийн кӀант хьалха а ваьккхина. И кӀант наркотикаш юхкуш, оцу юкъе ваьхьна лела а вина, тӀаьххьара оцу и нохчий ялийна волуш волу и Ӏарбо, египтянец, и Ӏарбо, и ша ялийна шуьнан кӀант использовать веш, масийтта шарахь, оцу пхиъ-ялх шарахь цуьнца Ӏаш. Оцу зудчунна ца хиъна, шен цӀийнден чохь а 65 тысячи ца кхоччуш иштта ахча дуйла ца хиъна цунна. И Ӏедал чу а деана, цара обыскина чу, уьш цара хьа а лаьцна, дӀа а вигина, чу ваьлча бен ца хиъна царна. Тахана вай кегий нах а, кхечу къомах болчара а вай использовать дийр ду. Цундела вай использовать ца дайта, вай вешан сагатдан деза, вай вешан ойла еза, оцу кегийчу нахана тӀехь Ӏуналла дан деза. Да ца вилхинчу докъана нах ца билхина аьлла вай дайкица, вай вовшийн накъостий хила деза шуна. ВаллахӀи, биллахӀи, таллахӀи, хӀуьттаренна гаман шуьга хӀумма бохуш ма дац. Вай хийла да ву-кх и шен кӀант саца ца луш а, хийла да ву-кх шен доьзалхочо хӀун лело ца хууш а. Шуна ваша хилла, шуна накъостий хилар бен кхин хӀумма дац шуна. Цхьана цхьаьна лаьар дуй шуна шайн бераш жоьжахати чу кхийса а, шайн бераш дакъаза бовла а? ХӀоранна ма лаьа шен кӀант хаза кхетам болуш, ийманехь, исламехь кхуьийла а, хаза халкъана, мохкана пайдехь волуш хьалакхуьийла ма лаьа. Имам ШафиӀи, цунах къонах винарг, дуьненан уммат имам винарг цуьнан нана ма ю. ТӀаккха тахана вай уммат имам хилийта а, дуьненан Ӏилма Ӏамадайта а, дин Ӏама Ӏилма дайта а, оцу родителашна гӀо деш ду-кх вай, Дала мукъалахь, шайн болчарна гӀо деш ду-кх вай. Дела реза